Joto no khulumkha. Tini chini 48 Koromchora mondol ni Jubo Morcha ni urduk bai, Sikla Bodol ni urduk bai, tini kaisa chini karjokrom khaijak oro. Chini o karjokrom o chwng jara taklai chini o Bidhan Sabha o madhyamik ebong uccho madhyamik porikha o pass wngnai, division, first division, second division ebong third division nawi jara chini agami dino chini bobishyot jara chini chhatro chhatri bhai bon, bongno twiwi chwng kaisa sombordhona ni onusthan tini narwkjakmani. Onusthan o tini phai manjak phaijak chini state ni Jubo Morcha ni rajyo sobhapoti totha chini Bishalgarh Bidhan Sabha ni bidhayok mangnang Susanto Deb Mohasoy, boni loge sokphaijak chini Parshoboti Bidhan Sabha ni bidhayok totha Jubo Morcha ni General Secretary Shambhulal Chakma Mohasoy, tai sokphaijak chini Dhalai Jela Jubo Morcha ni sobhapoti Subroto Mojumdar, tai chini mondol sobhapoti Brojolal Tripura Mohasoy, tai onnanno netritto rao tongmani oro. Chini main agenda khe tongmani abo, e karjokrom ni main agenda, karon chwng sai mano, onek din bepi chini chhatro somaj ebong jubo somaj twiwi kaisa nesha ni boge thang tongo. Hinkhe chwng kaisa uansukha, prodesh hoite chini kaisa o karjokrom rijakha je jubok ebong jara chini elaka o jubo somaj tongnai, chwng jate chhatro chhatri ebong tabuk chini next generation jara phai tongnai, borok jate agami dino teibo kaham khe borokni je uansukmung ni, bongni je chinta dharana ebong bongni je lokho, obo jate sompurno khaimana bagwi kisa chwng o jaga o chwng bongno sohojogita khaikha, kaisa trophy ba certificate ba kolom phano rwi bongno utsaho khaimani tei tini chini karjokrom najakmani. O karjokromo chwng jotono jara madhyamik first division, second division and third division, 12 ni wngthung, chwng jotono no chesta khaikha jate chwng kaisa borokno utsaho kaisa agami dini bobishyot ni twi. Aboni belai no hambai. Sir, o amchai ni baksa nukhung chukya, nukhung ni rung swrwngwi tongnai rok, rungno bo admission wngwi maya rok ni nukhung o, norok ni bwkha kok hai uansuk tongnai. Chwng ate hai nukhung o protita norok social media rogo nugwi tongna, chini kwbangma karjokorta netritto rok thangwi tongo, chwng nijerao thangwi tongo, jara chukya, chwng bongni gana thana chesta khaio. Chini nojoro jodi kwlai kha, hwnkhe chwng obossoi no bong oro thango, bong poribar o thangwi bongno boi ni kaisa bebosta khai rw. Karon ei Bharatiya Janata Party norok sai mano, BJP emon ek party, samajik kam karjokrom se chini agenda, chwng rajnitik kini khali moidano kwlai tongya, chwng rajniti no chwng samajik kamo khaio, chwng chini je karjokrom phaio, chwng besibak chini samajik kam. Je norok je tauk khe chwng social media hoite chwng nugo onekta jaga o onek poribar ni onek kisu dukho, mane borok samajik babe uttonno wngmaya, kaimaya wng tongkha, bwsano college o hoimaya, school o hoimaya, onek arthik ni obosthai. Chwng bongni gana o thango, chini mokolo jodi kwlai kha hwnkhe chwng obossoi no bongno agami dino thangnai. Ang 48 Koromchora Jubo Morcha ni sobhapoti Sanjit Debbarma. Khulumkha.